Yak mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛŋut kän kɔn wä rɛy ruacdan ɛn banɛ wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Ko bi lɛɛri tin kɔn ba nuŋ kɛ kä Nuɔr Online TV bikɛ cua liŋi ɛ gɔaa kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛn pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi ca lat ɣöö thil gɔ̱rä ɛ jɛn jak Murle kiɛ Jɛpɛ ko bi kɛn gaat ɛ kual kä mac kɛ nuɔk nɛɛni ti kɔ̱kiɛn kä näk kɛ naath bä ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛ jɛ lɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kä nhɔk ben ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔr Online TV. Ca lat ni ɣöö mɛn no̱o̱ŋ Jɛpɛ ɣöö bɛ gaat ɛ kualɛ kä bɛ ɣɔ̱k ɛ macɛ kä bɛ naath ɛ näkɛ ɣöö kɛn kɛn gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö rɛy wecin wi̱ni kä Pibor thilɛ gɔ̱a̱r mi ca tok ni ɣöö gua̱a̱th ëëdan. Ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö rɛy wec kä GPAA kiɛ Greater Pibor Administrative Area. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn kɛn gɔ̱a̱r kiɛ kɛn kɛn pɛn kɛn kɛn yiath piny. Ɛ lo̱ kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ dɔ̱ŋ dee na gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi ci kɛn diaal cu nhɔk ni ɣöö bi kɛn tetkiɛn, bi kɛn kɛ moc kɛ mɛc. Ɛn nɛmɛ ca lat ɣöö kɛl mi jak wecin wi̱ni mi kä bi ŋuan naath ti ŋuan ti lat kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot. Ŋuan ni nɛy ti kɛn gɔ̱a̱r rɛy wec kä Pibor kä Murleni, ɛ jɛn mi riɔ̱k kɛn South Sudan kɛ jɛ. Kä ci South Sudan kä ruaadɛ, mɛni Ethiopia, cu mɛni Kenya bä. Ɛn gua̱a̱th ɛn dan kiɛ ni ti kɔn thiee kɛn kɛ jɛ, la kɛn a go̱r ni ɣöö bi kɛn nyinkɛn bi kɛn kä mac. Kä duniɛn ɛ mac, duniɛn ci ɛ cueer ɛ mac. Cueer la bi ni nyɛn kuackɛ duŋni ɣöö kɛn la kɛn a rɛy naath. La kɛn a rɛy naath mi nyuɔ̱th ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, duniɛn ɛ mac, ci ɛ cueer mi tɛɛkɛ. Kɛ ɣöö kɛn bumkɛ mac kɛ naath, kɛ ɣöö tekɛn kɛ mɛc. Ca lat ben ɣöö mɛn pen kɛ ɣöö bikɛ tekɛ gaat ɣöö kɛn la kɛp kɛn mɛn piny gua̱a̱r nyiet kiɛ nɛy ti di̱t. Ɛn ni ram ci kɛn jek mi mɔ nyal la kɛn a kɛp piny. Ɛn ni ram ci kɛn jek kä mɛn la kɛn a kɛp piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn cakɛ moc kɛ mɛn cɔal i̱ wɛth kiɛ juey cɔal i̱ wɛth. Ɛn wɛth ɛmɔ yɛrɛ gua̱a̱th dap kädiɛn. Mi nyoth ɣöö kɛn wa ci kɛn go̱r ɣöö kuän kɛ bä. La kɛn a go̱r ɛn ɣöö bi raan bɛ wä go̱r bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek raar rɔ̱diɛn, cäŋ kɛn kɛn a mat, nɔmɔ ca lat ɣöö kɛl mi yɛrkɛ kɛn Murle kiɛ Jɛpɛ. Rɛy wec kä Pibor ɛn wi̱ni ca lat ɣöö ŋuan naath ti ŋuan ti kɛn gɔ̱a̱r kɛ kui̱c ɛmɔ, cɛ Jɛpɛ cɛ jɛ yar. Thiec Murle ni kumɛ South Sudan ɛn ɣöö dee kɛ duel gɔ̱r, duel gɔ̱ri kɛn duel wal, kiɛ gua̱th ɛ kɔn ɛn dee ka tom kɛ thi̱n, kiɛ gua̱th ɛ dan dee kɛ gɔ̱a̱r thi̱n thiec kɛn kumɛ kɛ ɣöö dee kumɛ South Sudan dee ruac kɛn ji̱ ɣööni kiɛ organization ni, kɛ ɣöö dee kɛn, dee kɛ moc kɛ gua̱th ti dee kɛ ŋi̱eec thi̱n, ce̱tkɛ gua̱th ɛn kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɛ tom thi̱n kɛ wal kiɛ dee kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ nyɔk bä kɛn bä dee kɛ moc kɛ duel gɔ̱r ŋuan kɛ ɣöö dee gaatkin dee kɛ ŋi̱eec dee kɛ duel gɔ̱r ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ derɛ rik tin kɔn lät kɛn kɛ derɛ kɛ jakä jak kui̱ kɛ gua̱a̱th ɛn ben nhiam. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ɛn ca guic, kiɛ jɛn dan ɛn ca lat kiɛ ca rialikä ɛn ɣöö kɛn Murleni mi la kɛn naath nɛk ɣöö kɛn thil kɛ duel wal mi ro̱ŋ kiɛ duel wal mi di̱i̱t, mi dee cäŋ tin kɔn tin jakä kɛ ɣöö bikɛ di jek lat kɛ jɛ dee kɛ guic. Kɛn diaal ti ɛ kɛn kɔn ɛn go̱rkɛ bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak naath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn thuɔ̱k thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.